Selamat pagi untuk kita semua. Terima kasih atas waktu dan kesempatan yang diberikan kepada kelompok kami. Di sini kami akan membacakan cerita rakyat atau dongeng. Terima kasih atas waktu dan kesempatan yang diberikan kepada saya. Yang saya hormati Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Bongaya. Yang saya hormati para dewan juri, yang saya cintai para staf dewan guru, dan yang saya banggakan peserta lomba yang hadir di kesempatan ini. Saya akan membacakan sebuah cerita. Abu Kajo Tarabe tahu pada jadi kita akan. Unebu maka jawab ya imu pakiribu ike pada de poporatu mo para Borneo. Selamat berbelima. Laki biasa tak ibadah oh terjadi begitu bebutu. Kita laki biasa ne ibadah selama ko bebutu. Sisa untuk api de kopo pada kobe lima terakhir, kobe lima terakhir sisa bila kutu api pada rina pada kina masa ngata menguleba kine saka ngaza ko jawabea pada menguleba imu zaimea bire kutu api enak kogo kogo. Akhirnya imu mea kata kogo siba ngeo ngea ngeo enga ko ana lepa kuboratu ne tafai ana mata siba bana nonulo buan saka dua pakirido rido de pakirido dewasa tegore rala kita atas dua logo lele. Jadi bolo rala pada jadi lebih dore bala jadi pala kita ata tulu mala suat tametu ana bari ulu tamosa menguleba bariko menguleba dewa siba dewes siba baene labengo siba bana bana de tempat pawe siba teone laba siba tahu ngaza raka laba siba siza siba gaya tempat untuk siba pogo kaki pogo kaju tapi tafaine ngata maka jawab ya Topo para ira pada di koko pada biletei bileloe eka sijas ira ko laba bile loe nega laku sija siba Reti pala pejazele de tempat sijata pale sija teu tei ulu labago siba ngaza tempat kine raka laba maka jawabian eta keluarga tapogo kaki ta kolopu pecah. Akhirnya sija siba ekon muka zeta pecah zeta maka menguleba ta etolo basu mazak pakai ne baragi limota pai anas ko beta pogo kaju maka jawab ya siba ngea lezamiu ane maka menguleba maka so lezalatu nega maka menguleba siba tanah. Maka, jawab beliau, Miu gae apa ane? Oh, kami gae pada toto sakapo bire sei peka nega. Maka maknu leba jawab, pada miu tak apa tak tengah apa ane? Oh, pada jawab tengah menuleba neta fai anas skapi biretei. Oh ane manguleba jao mangadia jao mea ane jao mea ana miuka pai hara api hara jao ka api mese. Nega kine manguleba siba nama memaka jawab ya ane miu nega valo lau miu soko pada atau para jao nega jao ne fai ana jao nega dia tepat tak bote te ate tapabe kami bire valo vai. Tempat kine si bangaza menguleba ne jawab ya keluarga siba valo soko pada tasiba sekian dan terima kasih. Pada zaman dahulu ada seorang kakek bernama Kakek Jewabea. Kakek Jewabea memberitahukan kepada orang-orang agar mengikat kerbau di kandang ratu untuk membunuh di kampung Bomeo. Selama 5 malam mereka harus berlatih upacara adat mete kerbau. Namun yang terjadi hanya 4 malam. Mereka memasang api di kandang kerbau. Selama 5 malam terakhir mereka tidak memasang api. Kerbau itu bernama Mangulewa. Mangulewa itu nama yang diberi Jewabea. Kerbau Mangulewa sendiri di kandang. Karena mereka tidak memasang api di kandang kerbau Mangulewa, akhirnya dia sendiri melepaskan tali pengikatnya dan langsung memanggil istri dan anaknya di kandang ratu. Dia bersama istri dan anaknya pergi lewat logo buah turun kaki itu. Di kaki itu ada jalan yang sulit dilewati oleh mereka. Kaki mereka berubah menjadi besar kaki manusia. Ketika turun ke Loholele, kaki mereka berubah menjadi kaki kerbau, dan ketika naik ke Dorem, lebih Dorem, kaki mereka akan berubah kembali menjadi kaki besar manusia. Mereka berjalan menyusuri padang soa. Kerbau induk dan anaknya berjalan duluan, yang jantan kemudian. Kemudian Mangulewa memakai bong gendang dan langsung memberi nama kampung tersebut Rakalaka. Mereka langsung mencari tempat untuk membuat kebun serta istri anaknya. Mereka membersihkan kebun mereka. Sedangkan di tempat kakek Jewabea, setelah pagi kakek Jewabea pergi melihat kerbau di kandang, dan ternyata kerbau-kerbaunya sudah tidak ada. Dia juga melihat gong gendang, ternyata tidak ada juga. Mereka langsung mencari kerbau dan gong gendang yang hilang. Mereka langsung melihat kaki kerbau yang hilang. Setelah berjalan mengikuti bekas kaki kerbau tersebut, sampailah mereka di sebuah tempat di mana Mangulewa beserta istri anaknya berada. Mereka melihat gendang yang digantung. Mereka langsung memberi nama tempat tersebut Rakalaka, karena mereka sudah menemukan gong gendang tempat tersebut Rakalaka. Kakek Jubabea dan keluarganya yang mencari Mangulewa mendengar bunyi yang sedang memotong kayu. Mereka akhirnya langsung berjalan menuju sumber bunyi tersebut. Sesampainya di tempat tersebut, kakek Jubabea melihat Mangulewa sedang duduk di atas batu besar memakai pakaian adat. Sedangkan istrinya, anak-anak laki-laki dan anak perempuan sedang memotong kayu. Kakek Jubabea langsung menyapa, "Selamat siang semua." Kemudian dibalas oleh Mangulewa, "Siang juga." Kemudian Mangulewa langsung bertanya kepada kakek Jubabea, "Kamu sedang mencari apa?" Kakek Jubabea menjawab, "Kami sedang mencari kerbau satu kandang yang hilang semua." Mangulewa bertanya lagi, "Kerbau nama siapa?" Kakek Jubabea menjawab, "Kerbau saya bernama Mangulewa. Dia hilang bersama istri anaknya." Kemudian Mangulewa menjawab, "Oh, Mangulewa, saya ini Mangulewa. Saya di sini sendiri. Kamu makan api terang, kami makan api gelap." Kemudian Mangulewa berbicara dengan kakek Jubabea, "Eja, kamu pulang sudah. Di sini kami pinjam. Di sini kamu pinjam dulu kerbau orang untuk ibunya. Saya dan istri anak saya sudah mendapatkan tempat yang aman dengan air yang lancar. Kami tidak pulang lagi." Akhirnya kakek Jubabea dan keluarganya langsung pulang. Di sana mereka meminjam kerbau orang untuk dibunuh. Sekian dan terima kasih. Selamat siang untuk semua. Terima kasih atas waktu dan kesempatan yang diberikan kepada saya. Saya akan membawakan cerita rakyat yang berjudul Gadis Puncak Kelapa. Selamat siang kita semua. Terima kasih atas waktu dan kesempatan yang diberikan kepada saya. Saya perwakilan dari kelompok 1 akan membacakan sebuah cerita rakyat dengan menggunakan bahasa daerah yang berjudul Merimu. Pasang faini haki antara W, fai haki antara W rago anak KS2, anak terbunga tak anak haki rago dua mukledoe tidak ada biasa. Anak eko wali tukatai nega sehiba gali majua nega rago wa teiwai seario nega haki imu ngobata fai. Jaola liso rago kwa anak kita ata laka bile rago bai seario. Nega sia nama gaeta moe, nega sia babo rio dia na adeba, ebota fai kita kaiteo de logo si logo sauka. Nega samaku saolani valo. Nega samaku saolange valo kude uma. Nega senge ana kita ata talita dere bogu. Nega siza enga ta ine amekina ne eta rago bua nega faija ekina ta bobire noe. Nega kisa kobe siza senge ne ana kita ata talita sini bogu. Nega saolage kina kaihira siza riso ana kita ata lakawai sianio. Nega siara riso nega kaiwai miu pasti noe ne ana talago bua nega ine ame kina tabo ea moko jao talago bua bolo pake seanio nega kami fai haki namu sini lebo nega kisa kobe kae ibu kina tebe mipi reso biu kai rago jao na de erikala de bula jua nega takina zeanio tebu tekae anakina tebe imu nipibali reso kau sekijau de bebasao nega sehiba lima jua iyo kina siba jadi gadis sijapai haki ne tekae kai de uma remah walau one sao sia ira sao nega bersih nega tau ka inu nega sisa tanah kale sao langit beba biute ini tak ada oleh dia nega sao langit tabo kami bidete sai one sao kina do sapuas sisa kai bali sini uma nega sisa nega balo kude uma nega takina tau bali deko beleza tau bunga sisa kai bali de uma nega takina ini ame imu tanah takae dia ne sai debe tapui se disao nega kae imu bide tabo ne pata ne sibat nega bolo nega nio kina nega bale jadi kita ata nega ne ame kai balo de uma nega ola sisa balo one sao nega siatei one sao nega pesaka nega purka nega seine ame kina tanah kale bali sao lange beba miute ne sai de sao de nega sao lange kina tabo kami bidetei sai de sao nega kami nebe senge poli temumane do ole zamai bali kai me haki ana imuta ana haki kai de umawali nega bisa lezan ne ega azwa kita ata pedagang deo imo ngamu tau mo tau geugale nega sisa zeke nega sisa teni ana tabue ina lebu terumane nega sisa ga tega ae nega nuna kina siba kai ala ae di isija nega nuna kina siba kono wali terumane nuna kine teleza nega mese nega nuna kine pak do sisa jua pedagang nega nega jo ame cara diri papa kini jini logo nega ka jua pedagang siba tete kai ira nona kine keto pude terumane nega siba tete kono wali one loge mi nega pedagang ga jua tete papa sana kai ne nega wa abang kai ga kina tete nega ka jua ata pedagang tete siba nade de sao sedang nega ini ame tekae kina wali pude uma sejatei ga jua pedagang ini tebo kami teo ngabu mo geugale nega ka inu ini kina sisa tanah kale une ga jua ta ini ame kina ya mine ana nuna nega sila miubire ina dola kene nega ka jua kai haki kine nama kami bire noe ana dola bolo ga jua pedagang kine tetap pertahanan kami debelzan jauh irane ana nuna lebu terimane bolo ini ame kene tebo sesama kami dia bire noe ana nuna akhirnya pedagang ga jua kine berhenti tetap bertahan Asia terkira anak nuna kine harus jadi anak dua. Bua barang kageu kami tetap naat omete tega kami walau cintu selama leza telu kami walau mai unesa lakinen kalau ini ame imu tetap tebo kami dia kirim doe analuna kami sepuluh jadi oo bolo sia tua tetap ate kali nama nona kene tetap jadi agak Asia bolo ini ame imu sepuluh gak tua pedagang kini balu. Pai hati kene nama-nama bebas tanah kae ko kae kene teo kau de aja tenuna bolo kae ko kae kene tebo ea baba baba Yunus ibu kure lepas kae kati jao so boso bolo baba baba kene kae gau jao kau ka kalaboso sama ne kami ini ami bolo jao tebo jao ne aja ka sama-sama le jao. Bila lepas pedagang kene piawali OBL saon e ne ame pai gai kene dan nama-nama tentang lagu pedagang keajua kene nama so kami tebo kamu pada sengas teong kamu pada sengasu rusa sengasu lebu sengasu sapi sengasu jala sengasu bolo ini ame anak-anak kene tebo ele mesti teong kamu Dela sepakan pedagang kene malu salema. Ga azwa ini ame kene beban e ga azwa pedagang kene. Dela sia tanah ne anata anak haki kene. Kira-kira bebas zara dia supaya azu kamu e. Bolo anak kene ebo ketika sia teo kamu tidak simo ne emo de ne e ka ini biasa. Anak haki kene nama ne temama. Buat penyebab Valencia me ubaragi sepatan kadele lomio otau buang nila dia mama enga saza lona timun amo bibi telu bolo nona kene pau ulo genio terjadi kumeo de buah kene tiga ibu pau ibu rita air mata si bapak untuk kazali tanah si jadi cincin emas daan yo pau wali nona kene bersiboro si bajati biantari Pak wali dak adio kene meke keto jadi bea bolo lonio kene jadi bea bolo lonio kene jadi popo nona kene pak uka buata ini sebelum pak usa ota kae pata ada tanah amo jilo adi jauh ne abai paksa kemagabu na imu talo tan bala ne eja. Awal logo ibu buaraku anak aku termasuk alat hati juga alat kedua tersebut terbaik. Dalam kene ibu lese terkae nazar tak ada bau sedekah alat jauh mata segae nazar lio masa berarti jauh masa. Lega hati jauh kaya rumah lega jauh terbaik lau sao. Jauh bila berdesaka, bolo hati jauh pulang rumah lega bangun lagi. Jauh bolo malas tahu hati jauh emosi. Ibu si balabu terfai ne baju. Lega kila terfai si bajaju. Lega ziar yo kila si baju. Kai jauh kila londio lega mata. Lega kila kai jauh si bakai beda ne ini ame jauh. Namaso aku jauh sendiri masa lega. Jadilah salima ubi polio dengan dia lebih kau mau tahu aku lagi. Terima kasih. Pada zaman dahulu ada sepasang suami istri yang memiliki dua anak. Anak yang pertama laki-laki melahirkan normal seorang manusia. Anak kedua ibu hamil selama 1 tahun 7 bulan. Ketika partus, ia melahirkan anak berbentuk buah kelapa. Lalu suaminya marah kepada istrinya, "Saya kira melahirkan anak manusia, padahal buah kelapa." Akhirnya mereka berdamai dan mereka berunding. Kira-kira kelapa ini taruh di mana? Jawab istrinya. Kita antar saja di rumpun bambu di belakang rumah. Pada sore hari, ada tetangga yang pulang dari kebun dan mereka mendengar ada bayi yang menangis di rumah di rumpun bambu. Lalu mereka memanggil kedua orang tua itu dan bertanya, "Kamu di situ ada ibu yang bersalin?" Lalu ibu itu menjawab, "Tidak ada." Pada tengah malam, mereka mendengar bayi yang menangis di bawah rumpun bambu. Lalu tetangga itu pergi melihat, kiranya bayi, tetapi ternyata buah kelapa. Dan mereka akhirnya bertanya lagi, "Kamu mungkin ada ibu yang bersalin?" Ibu bayi itu menjawab, "Ya teman, saya bersalin, tapi pakai buah kelapa. Akhirnya kami suami istri antar di rumpun bambu. Pada suatu malam, kakak bayi laki-laki itu bermimpi, kamu gendong saya, taruh di sudut tungku api. Dalam bulan kedua, akhirnya buah kelapa itu tumbuh dan kakak bayi laki-laki itu bermimpi lagi, Kau kasih mati. Kasih turun ke bawah. Bermimpi lagi, kamu tenang, saya dibedakan depan rumah pada umur 12 tahun kelapa itu. Sepasang suami istri pergi ke kebun dengan kakaknya. Pulang ke rumah, mereka melihat rumah tampak rapi, bersih, dan telah disiapkan makanan. Lalu mereka bertanya tetangga, "Apakah kamu melihat orang di sini?" Lalu tetangga itu menjawab, "Kami tidak melihat siapapun di rumah itu." Keesokan harinya mereka turun lagi ke kebun. Ketika mereka pulang dari kebun, hal itu pun terjadi di hari pertama waktu mereka pulang dari kebun. Akhirnya orang tua itu bertanya kepada kakaknya, "Di sini ada siapa yang membersihkan rumah?" Lalu kakaknya tidak menjawab apa-apa dan berdiam saja. Ketika kelapa itu sudah menjadi seorang gadis, orang tua turun ke kebun lagi. Setelah sore mereka pulang ke rumah dan mereka melihat di rumah mereka sudah masak. Mama melihat tenunan sudah selesai. Dan orang itu bertanya lagi kepada tetangga, "Apakah kamu ada melihat seorang di rumah ini?" Dan tetangga itu menjawab, "Kami tidak melihat siapapun di rumah kami, tapi kami hanya mendengar bunyi tenungan." Pada suatu hari lagi, suami istri dan anaknya lagi laki-laki pergi ke kebun lagi. Pada tengah hari ada dua orang pedagang membawa barang untuk tukar menukar. Lalu mereka berhenti dan melihat nona gadis itu sedang tenun dan mereka meminta air, dan nona itu pun langsung ambil air untuk mereka. Dan gadis itu langsung masuk Tenung kembali. Gadis itu melihat matahari hampir terbenam. Lalu dua orang pedagang dan berkata, Bapak, kuda ada baku gigit di belakang. Ketika dua orang pedagang pergi melihat, gadis itu keluar dari tenung dan lari untuk memasuk kembali ke puncak kelapa. Lalu kedua pedagang itu bertanya-tanya kemana nona gadis itu. Akhirnya mereka langsung bermalam di rumah. Ketika kedua orang tua dan kakaknya pulang dari kebun, mereka melihat dua orang pedagang itu menjawab, kami membawa barang untuk tukar menukar. Dan setelah makan, mereka bertanya kepada kedua orang tua itu. Kamu di sini, kamu ada anak gadis, dan sekarang kami tidak melihat anak gadis. Dan kedua orang tua itu menjawab, kami tidak ada anak gadis. Tapi kedua pedagang itu tetap tahankan dan kami tidak melihat ada anak gadis yang sedang tenun. Tapi kedua orang tua itu menjawab, ya sama, kami tidak ada anak gadis. Akhirnya kedua pedagang itu berunding, mereka tetap bertahan dan mereka melihat anak gadis jadi calon anak mantu mereka. Keesokan pagi harinya, para pedagang itu berpesan, barang tukar menukar kami tetap taruh di sini, dan kami pulang kembali ke pantai selama 3 hari. Kami pulang kembali tetap lupa menyenangkan orang tua itu tetap menjawab, kami tidak ada anak gadis. Kami takut nanti kami jadi bambu-bambu. Tapi mereka tetap menjawab, gadis itu tetap jadi mantu kami. Karena kedua orang tua itu takut, lalu kedua orang pedagang itu pulang. Mereka dua suami istri itu berunding dan bertanya kakak gadis itu, benar kamu ada adik? Benar kamu ada adik? Lalu kakak gadis itu menjawab, ya bapak mama, kamu jangan takut, karena pada saat kamu gayung makan kasih saya harus lebih banyak, tetapi bapak mama malah marah saya, kau bisa makan sama-sama banyak dengan orang tua. Dan kakaknya menjawab, saya ada adik yang makan sama-sama. Ketika pedagang itu kembali, tetap muka mereka langsung berbicara tentang gadis kedua pedagang. Kami bawa sekaligus bawa belis kerbau 100, kambing 100, domba 100, kuda 100. Lalu orang tua gadis itu menjawab, biar tidak usah ada barang-barang mereka. Pedagang itu menjawab, kami tetap bawa. Lalu mereka sepakat tanggal 3 hari Minggu kami bawa belis. Setelah kesepakatan pedagang pulang ke rumah, dan kedua orang tua itu beban kepada orang pedagang, dan mereka bertanya kepada Anak laki-laki kita kira-kira bagaimana caranya dia bisa ada? Lalu anak laki-laki menjawab, ketika mereka membawa belis, terima baik dan makan minum biasa. Kakaknya berbicara kepada mamanya bagaimana makan sirih maupun siap dengan kain bunga satu lembar pohon kelapa buat kain gendong, lalu dia panggil namanya Timun, Timun, Timun 3 kali. Lalu gadis itu muncul dari puncak kelapa dan terjadilah gempa di kampung. Ketika dia turun satu kelapa, dia menangis. Tetesan air mata jatuh ke bawah tanah menjadi cincin emas. Turun lagi kelapa kedua, gadis itu air mata jatuh ke bawah tanah menjadi cincin emas. Turun lagi kelapa ketiga, gadis itu batu dahak keluar menjadi emas. Lalu kelapa itu turun menjadi emas dan kelapa itu menjadi pendek, langsung lompat ke gendongan mamanya. Sebelum turun rumah kakak-kakaknya ada pesan bahasa adat bahwa sampai di pantai saya punya adik, jangan terlalu paksa kerja keras, dia tidak tahu panas dan dingin. Setelah mereka sampai di pantai, dia melahirkan anak. Ada 3 orang, anak yang pertama laki-laki dan anak kedua dan ketiga perempuan. Pada waktu itu dia telah berpesan kepada kakaknya, kalau kelapa jatuh satu anak saya mati satu, kalau pohonnya mati pasti saya mati. Pada suatu hari suaminya pergi ke kebun dan istrinya di rumah tidak memasak, tapi berkali-kali terjadi. Sedemikian maka terjadinya suatu itu emosi dan langsung pukul istrinya dengan kayu. Akhirnya istri itu menjadi buah kelapa dan buah kelapa itu pecah. Kakaknya melihat pohon kelapa sudah mati. Akhirnya kakak beritahu kepada bapak dan mamanya kalau adik di bawah sudah mati, meninggal. Terjadilah di Mau berkembang kelapa dan di Rawe berkembang ternak sapi sampai sekarang. Terima kasih. Singa waktu tempat kami berikan. Tapi mana? Selamat siang untuk kita semua. Terima kasih atas waktu dan kesempatan pada saya. Saya akan membacakan sebuah cerita yang berjudul Pada Jari Kita Ata. Langsung terjemah dengan bahasa Indonesia. Bu nebu ne amekae segae atarawe tamusalaki tangaza jebawe amekae tekina neb ada Jara Sapi Sewoso. Ameka e Jabavea Mo Sao Waja. Bosi nega vero sao waja imu mo tau upacara para bere. Imu batu taho heo mo ike pada taboso so meze purimo pada imu talatu. Negari moho heo imu sibakai ike peu onelogo ola. Ada kina peu kobe telu. Bupoa tabulza moon nega para bere. Imu watu ta'aho heo mo kai ira pada. Laka ada beretei enala laeta siap sizapeu. Ada kota nega ameka e jebawea sibawa turi moho heo mo kai gae valo pada mosa takina. Pada mosa potakina sibakai one kopo. Dedune tametu ana imu sibakai gedho zeu pudia tanarawe. Siza dua baalo bolele cada nuka zele soa siba cada wali angu zele mangulewa mataloko. Siza angu zele rimo pada pekakina waizke miza. Bonega zele bire jari pada jari wai kita ata. Te ameka e ine abu ne rimota ana-ana. Rimota ho kai gae sibaleti eko pulu besar. Buu diarawe angor zele mangulewa. Siza irade wisata dena mala siza tei wai palap ada. De wisata poko kore neta lebi siza tei wai pala kita ata. Ho heo ko ameka e jawabea tamu salaki. Angor zele mangulewa tesiza sabu birewai pada lakawai kita ata. Te ameka e ina abu ne ta ana-ana. Ameka e kina sibatana siza. Miu gai sai. Rimoho ameka e jewawea namaso. Kami mai gai pada Musa tane tepota. Ameka e kina sibana mawali ne siza. Reso jao dia pada tamiukai. Puzuna mengadia miu nega valowai. Angola rawe miu namane ameka e jewawea tamusalaki. Reso miu gae pesa pada memintau upacara para bere sawaja. Sao jao ne vai fai ana jao nega ngaru balo vai muka laurawe. Kami siba mezawa dia lu olo olo jikan leva. Terjemahan bahasa Indonesia. Pada zaman dahulu ada seorang bapak tua yang bernama Jebawea. Bapak tua itu asli orang Rawe yang kaya raya, yang memiliki banyak hewan, yaitu kerbau, kuda, dan sapi. Pada waktu itu, Bapak Jewawea yang kaya raya ingin mendirikan rumah adat dan akan membuat upacara adat yang besar. Beliau memberi perintah kepada anak buahnya agar pergi menangkap kerbau yang jantan dan yang paling besar dari seluruh kerbau yang ada. Anak buah Bapak Jewawea ini mulai pergi dan menangkap kerbau tersebut dan mengikat di belakang kampung. Setelah malam ketiga, besok paginya mau upacara potong kerbau. Semua anak buahnya melihat kerbau jantan itu sudah tidak ada lagi di tempat yang mereka ikat. Kemudian orang kaya lagi perintah kepada anak buahnya mau mencari kembali kerbau jantan yang hilang itu. Ternyata kerbau itu pergi ke kandang mengajak dengan sebuah kerbau yang lain yang ada di kandang. Mereka langsung pergi jauh dari Tanah Rawe, turun ke Lowelele, naik ke Soa, sampai ke kampung Mangulewa, Mataluku. Sampai di sana seluruh kerbau itu baru istirahat dan bukan lagi kerbau, tetapi sudah jadi manusia. Semua anak buah yang mencari mereka melihat sepanjang jalan dari Tanah Rawe sampai di Mangulewa. Di tempat rata dan baik, mereka melihat bekas kaki kerbau, sedangkan pada tebing atau jurang mereka melihat bekas kaki manusia yang jalan. Setelah semua anak buah yang mencari itu sampai di Mangulewa, mereka bertemu bukan lagi kerbau jantan, tetapi seorang bapak tua. Lalu bapak tua itu bertanya, "Kamu mencari siapa?" Lalu anak buah Bapak Jewawea menjawab, "Kami datang mau mencari kerbau yang hilang." Kemudian bapak tua kepada mereka, Saya ini kerbau yang kamu cari. Sekarang kamu pulang kembali dan sampaikan kepada Bapak Jewawea, bilang, kamu cari saja kerbau yang lain yang mau buat upacara adat. Karena saya, istri dan anak-anak saya tidak mau pulang kembali ke Tanah Rawe lagi untuk selama-lamanya. Sekian dan terima kasih. Cerita rakyat yang berjudul Buku Pulu Neana Dodo. Palekena Muzi Sai Buku Pulu Neana Morizua Anangata Saroka Buku Pulu Giuzele Uma Meangata Nega Morizua Anangata Mue Oneboa Nga Kena Bularu One unga ko buku pulu benu dele utatoro nega utatoro kena anak dodo nakapeka. Taroka anak ko buku pulu wiu dele uma ira utatoro kosiza asa nakapeka. Buku pulu pulu ne. Anak-anak ngata so ma mama mama Musa ezu jele uma mama bil lugu mama mama gojaga ata peo ata naka peka uta toro kita. Bubu bulu mue jele ole rika mea ngata nega ngata mengangana suru sagengi ata to ata tam monaka uta toro nega pea. Ngata sibaku lako vel lako kena bire laka pea pea ana dodo sibagiu jelekeka bubu pulu nega kena sia siba dao bubu pulu puuzilia keka anak dodo seki nee nipasawa nega siza nega Nega sia sibakunu nemo salaki tentang mati yang ditimpa mama sudah opa mama kami akan nega anak dodo. Tapena ne sepa nega mori jua anak dewe tahu masukan bunuh nee mosalaki mo udu kaju nega kena sia sibat di seluruh kaju kanega gubu nega ribu sibagiu teki nee kaju kena tuzalelia anak dodo tamue nega morizua anak dewe doa nee ea eko mo tau kan nee ribu nega siba tau upacara adat atas mati nak mamanya nega zalelia batu olah mue anak dodo ribu jaga oleh setiap isu lia batu kena morizua anak kena dewe siba tau api ne kaju tanega tubu puu ribu nega dia logo ribu nega ala ne nopo. Nega bersiap-siap moo pena anak dodo taget o puuza lelia batu nega ngata siba pena anak dodo nega kena anak dodo kedo satu persatu sia pena buka mata nega ra bolo diri ra doa nega kena ribu siba balo zele boa sidam mea mea nega kedo ekoleo puzelia batu. Tagae ine anak Dodo Tatuka Toto. Mama anak Dodo kena sibak Dodo Puzalelia Batu Nirasiba Tede Tulau Maladanga Nera jika dia anak Dodo mengasihi olahraga. Selamat siang untuk kita semua. Yang saya hormati Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Bohai Selatan, yang saya hormati Dewan Juri, yang saya hormati guru pegawai, dan yang saya cintai teman-teman sekalian yang hadir di tempat ini. Hari ini kami akan membacakan cerita tentang asal-usul Kampung Sukojapat menggunakan bahasa daerah. Sebelum melanjutkan, kami akan memperkenalkan nama lengkap kami. Nama lengkap saya Maria Apriliana Nami, biasa disapa Ria. Nama lengkap saya Irenia Fibiola Odi, biasa disapa Yolan. Narasumber dari cerita ini adalah Opak Stefanus Tani. Asal usul olah Jawa. Nee olah tengaza olah subi, olah laki, nee olah wewawo, kena seesa suku Poma. Pale kena one olah wewawo, olah muzi moko doa kae azi kanipai beba meta esi papa moe moe. Ola muzi siza tepeni besi ne tengema una. Hasi turunu li besi ne tengema uma. Doka ola muzi bala ne kegiatan adat teiwa kia. Oko pale kena sekolah poko zeu beta ola beabawo male woloboe. Anak kedi one ola beabawo poko susah te sekolah poko zeu. Kena sia gopa ne anak-anak siza utumumu mejelema do ecol wolo ola. Tebari BN sekolah, do anak-anaknya tersusah wali. Ola tersiza eco dia ola nunu gira beraiwa 1974. Siza mue ona one ola nunu gira doka hiba zua sampo. One ola nunu gira Peru ata temata. One ola kena bita dangat cocok. One ola kedi eko koko nunu gira. Nega ulu kedi eko koko cela momo meze remah. Do eco one ola tengaza pau pada Betahiba 1977. One logo sekolah SD NE SMP Zunadi. One ola pau pada Ulo kedi eko poko memata muzi siza mema tepe mode untuk ulo kedi eko poko. Poko pengakena noe tau zala mode Bukan buawae male wolo kuku. Nega pengakena Tangukedi eko poko putu geti bali putu eco ola one iri Geowana male nagarawe wala kuku uki zunadi ne ola kena tengaza ola seko Jawa. Saya terjemahkan ke bahasa Indonesia. Asal mula kampung Seko Jawa. Ada kampung yang bernama Kampung Subi, Kampung Laki, dan Kampung Weawabo adalah satu suku Poma. Pada zaman dahulu, di Kampung Weawabo, kehidupan masyarakat sangatlah rukun dan damai. Mata pencarian mereka adalah bertani dan beternak. Hasil usaha bertani dan beternak hanya untuk memenuhi kebutuhan siang malam dan kegiatan adat lainnya. Pada waktu itu, sekolah sangatlah jauh dari kampung Weawabo ke kampung Bolobole. Anak-anak di kampung Weawabo menderita karena sekolah terlalu jauh. Karena mereka merasa kasihan kepada anak-anak mereka, mereka memutuskan untuk berpindah tempat yang lebih dekat dengan sekolah agar anak-anak tidak menderita lagi. Tempat yang mereka pindah adalah Kampung Nunukira pada tahun 1974. Mereka menetap lama di Kampung Nunukira sekitar 2,5 tahun. Di Kampung Nunukira banyak korban yang meninggal dunia karena di tempat itu tidak terlalu cocok bagi masyarakat Nunukira. Jadi masyarakat memutuskan untuk berpindah tempat di kampung yang bernama Paupada pada tahun 1977 di belakang sekolah SD dan SMP saat ini. Di kampung Paupada, masyarakat sangat aman, tentram, damai, dan tidak ada masalah apapun. Mata pencariannya juga sangat baik untuk masyarakat. Pada waktu itu, ada pembukaan jalan dari Boawae ke Bolokuku. Akhirnya, masyarakat memutuskan lagi untuk berpindah tempat di pinggir kiri kanan jalan arah Nagerawe Wolokuku dan sampai saat ini, dan kampung itu dinamakan Kampung Seko Jawa. Sekian dan terima kasih. Oke. Perkenalkan, nama saya Gregory Yangi dan dipanggil Yori. Saya akan membaca cerita rakyat tentang burung dalam bahasa Indonesia. Debu muzipai ne haki tangaza siga uma ne pukudea. Siza ne ana gae telu. Ana haki gae zua kai gae sagae. Ta ana haki gae zua ngaza sikusue ne lalusue. Ta kai gae ngaza metenage. Siza muzi ele sisa o siza muzi mode. Siza muza one ola toa ne uma siza one batu toda. Siza kai azi kai telu muzi mode. Na umasida ta majabatu todang ina sida tonirimu biningani mare ojawa ea lenga lete uli kaju padu dan lain-lain. Sebu pada ojawa yang mulai bunga mulai buah pohonnya pas buah ina mekala suwe kaito ratali zili mai ibu tali buduk ina sa vai tali zama dan tali budu ibu ala tali budu kokai makasi kuswe ibu ala nabenaka si kuswe birebeo ibu makalalo suwe dewe ibu kuah tali ibu sekolah dan topa ibu tai kira tali budu ibu bertanya Cornelia Ganti Meze ibu mau kai kira ibu Randi ibu koko lemah ibu takure ibu kalau kai bukan jele ulang atau kekang makan si kuswe tak kae tanah lalu kali budu jarwe eba ibu koko lemah lalu suwe takure si kuswe kago tak kae ele kago lalu suwe remak ulu bila tak apa. Ketika lazanea mesin polanea haku sila nea nabe onekeka sao krisis to sakwa lalu suwe kai izin masida pikureri ibu kirani ya kaka siap kaka Deka takwa zua ibu kai izin masida bunga ya jawa kapolo ibu so sai dan bunga ya jawa jauh nega kwa sama kolo dan takwa telu ibu kai izin bunga debe ibu zubu de ipi baku meze one kiri ae be ibu ta ibu Dora tali ibu ibu nabu suku ibu ira zilimai diri loro dua zilimai diri ibu ira ika dengan hujeta darah. Jika ego ina berubah menjadi ata ya upasia soko zale oleh amukai. Kue gazwa siba nuka zele kisah umak seti bunga ya jawa ko nakala resue. Si jagai keti bunga ya jawa ibu dua zili kiri ala kodo labu we kaeswa imu naa oleh teka tuga imu tuge imu nega imu siba nuka zele kisah uma imu era ira mekedera bue kae zua bue bue gazwa dami dire pada apa maka lalu suwe siba kakosia debe ide raka ya jawa jauh na. Tapakapolola kami usuata Punya memori itu penuh. Pengaruh Bu Eka Zua. Pengaruh Bu Eka Zua iwalo uba kami maka lalu birebi akhirnya Negakina berakhirnya. Noa maka lalu sika eko sisa zua demi luka diri air. Jadi maka lalu alam buka PKS masuk ke BC anak mata kami so kira kau baik kiran nabe luka one bela kami sisa kono one air mau luka sini ibu kue kaiswa pale ika maka lalu si anak mata eko sisa zua tiba sia zua kono one isa ola mese one sao o maka imu mau kono one sao imu te tani desi te one bisa kata imu sibat tio tali burung imu maka mata atau mori air itu berembung jauh mata lalu suwe bergajuan debe sibak kolong luka luka zeta tolo sao bukan itu imu kira kage maka mata bukan itu Bogotakan sume imu siba boga tali budu imu nambe kesini air murah imu maka lalu suwe siba lusa sini air sabula dan siku suwe air imu dewe bogo gagai. Lalu suwe masajale one ae sabula imu tau obaroa kake ko makangata atau bukan itu sibamude bukan itu Mode sakobe bukan itu yang ribu one ola sisa ohea boso mo tahu para tamu atau mode bentuk tidak usah kau baca. Kaisamiku imu jela mengakai imu siku imu atau imu kodi akal atau tipu. Moga itu besok kau yang biasa kalau kau teku weke para tamu weke jauh lalu Kolo. Okoa inu ira ribu tau asa one babasao mo para ai hasa sisa mai lelu imu ira ribu kai bobo guru makalalo imu ira ine guru sisa debe saola meze imu saa sisa so ogan itu bolor jago pero bata masa atau kopo ne wajibu zale one ate pada mga wafia pada bireno noe newa ngehaku ribu lalu one kika sisa one saul debe mia siaga itu ugan itu lalu ne ebue kaeswa ugan itu so zakwa kita karan bide ribu ika wa sisa siba para imu ira one koko kata debe pada kau dewa makalalo ira laka ko betu atau pada itu rosa para rege rosa para atau jowo mo bela pada jowo talo pola dewa bisa pada menghadiri mata makalalo rasa biar puas imu kau one soja setan dolo tak ne makamata imu kondo one koko dewe imu Etara guru pekam betu dewe siba mata sija koko moni bide ribu so uga mitu bolo capo pada mata dewa sija siba para pada ribu belan babi sija desaka mami dewa sia siba manalori sa sisa acara para tamu kembali sepunela ribu balon nama sao kola kobe tina kobe tal kobe tina kobe tal sisa para bukan itu tanah lalu ame kau tai musalami mengkalalu maru koi musuh mengkalalu harus nila ame kai mare dan pengaruh kau kai apa mengkalalu jauh kai kai anak di dar node sale LP kau ai baik kina ko leke ko jauh tau kolo ami ko ada kau ai baik kina leke kau naik kai tira kolo imu sebenarnya seka kai imu tira sa kau kai sakai kolo darah era Jawa jepun zetalisu kol leke tapi para ko dia baca. Bodoh. Ikul lain sebagainya. Lalu suwe na abone sojane e. Bukan itu. Bobekina imu siga imu tiga siga kondisi ne bukan itu. KS2 fight imu dwe toboa imu balon ne KS2 ta nabu imu luka dia bolo imu nabu kedoone bata tapara pada imu ira tali nauta rati one kakak besar imu siga toga na one luke imu Ekatuge. One dengan sekolah sao bukan itu baik-baik itu baik-baik kau anamata kami so ira kau baik ira one kiri air bolong Nega bu KS2. One bolong bu KS2. KS2 so kau ira sai siang nega dia bolong Imu de ne kesa palu. Ene lokesa Leke. Talinao one peka luke imu biar sele batu Toda maka KSI kuswe bola nega one sa imu nega KSIku kau sai jauh kai imu asing jauh jalan suwen nega kea sisa siba keu kogu KNE Aziz lalu jeta tolo sao lalu so kai mga le sikuta mga mo tau apa kai dengan bolo kai imu dengan imu sisa ira lalu sve ala palu doi one te siku kina ko apa lalu dia ko leke kai imu doi ira mai ya kaca sabenu lodi imu alane tali nao one eka tugai sisa ira lodang muji bergerak pego nipa sia sang keluarga tiga uma lalu suwe meta mete toa siba rencana mo para amuki lalu suweta dewa kota sabulan zile itu titik di situ tuh. Sisa misal zele batu misal sisa mete nage kota kai toruzili ma makasih lalu siba kota batu sisa ora toruzili ma mokai kawabi sisa Toba bali bete nage kai sili ma kureri aku imu luka sale bolan dewa one dia sao imu dewa kae lalu mai sokoroma kacu Boa lalu lalu kai mai lalu ira one ta jakacu be ire kacu imu ira mai Suemeze tesi maja. Gong dan Galius berasal dari alam gaib. Ganem itu sampai sekarang masih ada di Sauk Jagalade. Totapua balik Bitenage Kai Tovi Kuma Bitureri Sigab Kalali Ibu Sibab Koto Sini Ibu Bitureri. Kesimpulan, makalah luswe ora tali budut di Ebu-Regu dan beliau istri dengan dua gadis cantik dari Nitu Ebu-Regu. Sao Jawa Lade Gunung Pusaka Antik Gaib. Ebu-Regu karena lalu suwe yang menyembuhkan raja gaib yang sakit kena mancing dari lalu suwe. Sao Jawa Lado Gaung dan Gadi atau suwe berasal dari alam gaib. Hadiah dan itu Reri. Saudara lalu suwe Sikuswe adalah Meten Nage suami desa Bitureri. Terima kasih. Pada awal mula hidup pasang suami istri dan tiga anaknya. Pasangan suami dan istri tersebut adalah keluarga Mekasika, Uma dan istrinya Bu Dea. Lahirlah anak tiga orang, Makasiku Sue, Lalo Sue, Mites Nabe. Mereka tinggal di Batu Toda dan mereka membuat dahan. Kebun mereka di Witu Reri. Pada saat berkebun ketika musim tanam tiba, mereka mulai menanam berbagai tanaman di kebun.